fra... Hvad sagde du? Hvað er það? Sveirir, segðu hvað þú ert. Ég í Taiwan. Aftur. Ég í Taiwan. Ég seti með að trefnu. Hvað þú? Ég í einhver læk. Síðasta æfingin fyrir Viktor og Kræður Sverri. Viktor eftir 1,5 tíma. Hvernig líður við þetta? Mjög vel. Viktinn? Já. Slakkar eitthvað til að borða? Já, mér lakkar til að borða. Er þið svangir? Ég má ekki borða þetta. Já, ég er mjög svangir. Hvað er þetta? 60,5 og 55,5. Ok, var þetta gott? Já, var þetta gott. Hvað er þetta lengi að þig? Ég veit ekki, það var leikmenn. Byggt á okkur og þetta. Byggt á okkur? Hvað var þetta að gera? Við vorum bara... Gefa eitthvað kökur og það. Já, þetta var eitthvað Ég veit ekki hvort þið pizza er auðvitað. Með það. Hvað heitir þetta? Champion cookies. Champion cookies. Champion cookies. Champion fried cookies. Þetta er gott eftir Wayne. Yeah.